go to Pesloa, get to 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 hey, Sobola, hey, Sobola. Mandi kulele thuba ndinikwa utata ukuba siqhube iprogram yomama wethu umama uNosizwe uGula. Mandizibulisele kuni nonke molweni. Ndawuthetha isiXhosa namhlanje, ndithetha isiPhondo. Iprogram yethu imfitshane kakhulu. Sizawucela ke ukuthi sisebenzisane sonke nezithethi ezizawuba khona la. Umuntu xa inayo ingoma yakhe akhawuleze atsho. Xa ingoma izawuvela apha endlini. Zikhona ke ifoloso zami ke siculayo, siyacula, sidlala. Kuzawucula namhlanje. Andifuni le nto ekwayara kweli cala le kutata. Ikwayara macala ngapha nangapha. Abavangeli basilungise bandikhomba ngapha. Ingoma mayivele ngapha. Awuhleli ngaphambili ke ukwazi ucula ke usengxakini. Bandikhomba ngapha izawuvela ngapha. Inkonzo le kaNosizwe le utata asilungise ngayo. Akusekho mntu ke ngoku kufuneka isiXhosa ke kuthi ungqongqophele. Sanulungisa. Ungqongqophele. Ndenza ngesam isiXhosa. Esenu nisigcine kuni. Nimamele esi sam. So ndifuna umuntu apha ufilisha ngathi kubi. Loo nto yiyo. So iprogram yethu ke imfitshane kakhulu. Sinezithethi sokuqala. Sizawunikeza umuntu ozawusifundela ngobomi bakhe. Uyayazi ke ukhethiwe likhaya. Sidlule ke siyo kwisithethi sethu. Isithethi sekhaya. Utata ukhuphula, utata umpostile ukhuphula. Amagama abo ke aphanze afane. Omnye nguthanda isizwe. Ndiyalazi igama likaLolitha kodwa ndithanda eli lalapha ekhaya kuthiwa nguNosizwe, nothanda isizwe. So into yalapha ekhaya nje into kwenza nesizwe. Siyathandwa isizwe apha, omnye uyasongamela isizwe, nguNosizwe. Kuthethwa ngaye ke phaa izolo ukuthi le wadi, i-AGM ibekho kule wadi ngaye. Sidlule ke siye kwisithethi saso sakokwabo. Sibize ke ikomkhulu. Sizawulawulwa ke indlu nabaphathi bam ke endithemba bandincedise kule nto yokuintrodusa kakuhle ukumkani xa ikhona neenkosi zalapha bazawuncedisa. Then emva koko ke sinikela utata inkonzo yakhe. Kodwa ke mandiqale ndibulise wonke umuntu olapha endlini. Umpostile oyinhloko ukuze nabantu ke mhlawumbe namhlanje bangamaziyo bamazi. Utata umpostile oyinhloko ubaba wethu sonke enkonzweni yethu yabaphostile abalishumi nasemhlabeni nasezulwini. Umpostile uprofesa uSiza Nonqu. Uye lesingaye namhlanje yena nomphefumulo odadewethu, umphefumulo umntana wethu. Uye ithi iBhayibhile kwincwadi kaTimothy, there is only one God and one mediator. Idlula ke ithi ngumuntu, ithi nguKristu, ithi iBhayibhile nguYesu. Amanye amazwi le nto utata ithethayo ukuba unyana kaThixo wayesenyameni noma inyama leyo
yayingenawo amandla kodwa yasoyisa isono. Sizawubona ke namhlanje loo nto isenzeka apha kuni family, apha umntu amediator phakathi kuthixo nomnye umntu. Atsho umntu ke ngoku anikeze indawo. Sikhonza umntu kodwa ke sikhonza uthixo semntwini, not umntu womthixo. Sifundisile utata. Uye ke namhlanje simazisayo phakathi kwenu, sazise neenkosi zethu ngokwahlukana kwazo. Siyazi ukuba mhlawumbi ukumkani uzawusijoyina uba akakafiki. Ndizawucela ke ngoku xa ifikile simnike imbeko yakhe. Kodwa ke sinika intlonipho kwiinkosi zethu, sinika intlonipho kubo bonke abaphathi bethu esinabo kwalapha ekuhlaleni. Ngoba siyazi thina ukuthi apha ekuhlaleni asizihlalelanga nje singabantu, siphethwe ziinkosi. Asingobantu ngoba sizibona sesiphila phakathi kwedemokhrasi sithi inkosi ke asiphathanga. Kungakho ndingaqali ngopresident we-ATM ndiqala ngenkosi kuba naye uphethwe kulaa ndawo ahlala kuyo. Masazise ke iinkokheli zenkonzo zonke, utata umpostile, utata upresident walapha enkonzweni yabaposti abali-12, the presidency, umbutho wethu, i-leadership yombutho wethu. Sinombutho apha enkonzweni ezasifunga ngawo kuthiwa yi-African Transformation Movement. Sizifunga noba kuthiwa yadudu, noba kuthiwa abantu bayigxeka kangakanani inkolo ephakathi kwipolitiki, singena ezizwana. Futhi siyangamandla futhi ngoku sifaka le-MK. Konke wesizwe siwufuna apha. Sifuna bazonxiba izibhaji zeblue, sitshintshane nezibhaji neziblue nezikipa ze-MK. Sifuna wonke umntu aze apha. So ezinye iipati zirayithi kodwa ke sisahamba ngezi ezimbini wabo. Uba unayo yakho ngawuze nayo ngapha. Zonke iipati kufuneka zize kutata uNongquka kuze sibe rayithi. Masibulise ke upresident wombutho wethu, i-African Transformation Movement. Siyazi uba ngidla ngokubona ethelevizini uba ngoViolethu Zungula khona ngaphakathi kwethu njengenkokheli ye-ATM. Sibulise kwi-leadership ye-NEC, ubaba u-SG, Secretary General wabo ke lo tata walapha. U-SG walapha ke embuthweni ngulo mkhwenyana wenu, ngulonyana wenu. Uye losifaka le nto. Le nto niyibona sesinayo siyifaka kuba lo mkhwenyana wenu ke akanaba sathi ke ayiyo. Ngoba sesilapha ngoku-SG, asinaba sajika. Mna ke ndingazi ipolitiki ndayifakwa nguwe ke-SG. Asinaba sajika. Sibulise i-leadership ye-Youth League. I-Youth League yalapha ke ikhokelwe ngumzukulwana wenu. Uhlaka lo, uye lo president we-Youth League. So into yalapha inzima intwana. Sibulise ke upresident wamaninga. Uyayibona ipower ayiphethe. Wala nge-white le things ukuba hayi uyakhokhela lo mama. Umama uThanjiswa uMahla uye ukhokhela amanina ke phaa ku-Women's League. Sonke ke silapha ngoba sizo-celebrate ubomi bodade wethu, umama wethu, umama uMpostile. Njengoba nibona umama uMpostile nje begcwele apha, le nto uba naye ngumama uMpostile, ngumama omkhulu wasecawe. Umyeke ke uNosizwe ke abuye abophe isijezi apha esinqeni, aphathe intonga anyuke apha ayokhampeyina. Hayi, ngumama uMpostile, umntu omkhulu lo. Kodwa ke bengaziphakamisanga, bekwazi ukwehlaza apha ebantwini. Ndizama ukulungisa ke izithethi ezizawuthetha ngoba sifuneka sazane sonke. Abantu bangabantu bebuzana ukuba ngubani lowa uthethayo, ngubani lo. Nam ke ndizazise, ndibhaliwe ke mna apha. Kutholakala uMagufetsane, uMatsane,
ukhambule ngamaswathi kuthiwa ngumngcube amandebele kuthiwa ngumzilakade umzilakade ngamaZulu so ulawufumana into eyi-one lapha kumafumana wasibulela kakhulu ke ndamdinga kusanje indlu ndizawubiza ke utata uzawusifundela ingombushwane ndicela ke ibana yam endinike ingoma sizawuyihamisha sikwazi ke ukuba sinikeze lo uzosifundela ingombushwane eza ngaphambili. Enkosi. Ufundo ngemali yobubi ukaNolitha Nosizwe Khukhula. uNolitha Nosizwe Khukhula wazalwa ngomhla wama-26 kwinyanga yokuqala unyaka we-1977 ezalwa ngutata uMjixelwa Lucas nomama uVivian uMamtholo Siphuge kwilali yabaGangatha eThonzini. Ufunde amabanga akhe eNyazi Junior Secondary School waze waphuma waya eNtoni Senior Secondary School apho aphumelele khona ibanga lakhe lesibili imatric ukwakuthatha. Ngonyaka wama-2000 uye wazimanya ngeqhina lomtshato noThandisizwe Khukhula baze baliswa ngabantwana abathathu uHlanga, uPhiko Lomzi kunye noZizi. Usutywe kukufa ngomhla we-19 kwinyanga yesine kulo nyaka sikuye emva kwengulo ende. Ushiya ngasemva umyeni wakhe, abantwana bakhe abane, umama wakhe kunye nabantwana bakowabo abathathu. uNonoxolo Gangatha, Kathula, Madada sohlala sikukhumbula. Siyabulela kakhulu. Sizawuthi ke apha phakathi njengoba simane sinika isithethi ixesha lazo sazise ke iindwendwe zethu simane singena ngaphakathi kwethu. Kodwa ke ndivumeleni ke ndimazise kwenzela ukuba ubaba uNdlela masinegotiate lapha kwa-MK angathi angasimrecognize. Lo ungenayo we-national organizer yomkhonto wesizwe but masithi siyifamily nemkhonto wesizwe ubona mabeza kwindawo ezinje asihlangane ngepolitiki kuphela silikhaya kubo bonke abantu. Kwaza mkhonto kwaza? Hayi andizokwazi sibonga kakhulu ke sizawubiza ke isithethi sekhaya sizawucela ke siphakamise ke utata uMfostile uthi Khukhula ngengoma.
Yes, program director. Strawberry, Queen Trouble, Jen Goy, so what's doing trouble? Friend, I went to town. That I will not know. There is suppose. President to an council, that I was still. You know, me is about posting. And this police posting no book post walk, Tara Zolzi. We comrade, some police. Okay. Bonke abantu umzimba spoken wakangathi sicela ukuqale ndicacise le nto so ngathi abantu bangabi confusion apha enkonzweni. I think ndafikisha kakuhle ndangena kakuhle apha ecaweni. Umama wayeyiphikisa kakhulu le cawe ke ubuku wayeyithuka uvele uzibone because uba wayengayithukanga ngengazange enze apha nam ngendingekho kule nkosi. Hayi kungenziwa uba ndisola nje umama kaloku xa abantwana bebancinci nabo bafunda ukuthetha kunini. So umama xa yithuka icawe nam ndayithuka. So yile nto yandenza nangwala.
As ngokwasenkonzweni indoda yalapha ayithi xa kusweleke ubutombi mama unkosikazi yogqunywa ngengubo ithwaliswe umnqwazi nyama imane iculelwa kwijikeleza igqibele nayo seyingazi kwabenzeka. And enye into endiqhubela uba ndithethe apha kukuba andinawudlala ngabantu basekhaya. Abantu basekhaya basentabankulu, ootatomncinci abo bazawusukuma beme apha bathi umolokazana kangasihluphe, umolokazana ubezithulele. Ayikho kwayinto abangayithetha abantu beyithetha. But mna bendihlala naye every day, so since 2000 sineminyaka eyi-24 sithathile. So andinawuhlala nomntu for 24 years ndisukume ndithi ubethule kanti besingathethi yonke le 24 years. So ayikho. That's why ndifuna ukuthetha ngayo, because ndicinga uba ndizoba rayithi kakhulu. Sengirayithi. Xa kukho unkosikazi mna ndiba rayithi. Ndicela ukuthetha ngolu hlobo ke ngayo. Apha ekhaya akekho umntu ongunozakuzaku ekuthiwa wathunywa ekhaya wayowuthethela mna uba ndizeke uNosizwe. That's very key in my life. Kwesuka umama engenandoda, utata wasweleka ndina-14 years. Kusuka umama mna ndina-21 years. Wahamba sivumelene ukuba ndifuna umfazi onjani. Yena watsho naye ukufuna umfazi onjani abe ngowami. One of my benefits ebomini bam was that umntu ndiyam-understand uba ufana nenkomo negusha, uyacrossbreed. Khona uhlobo lwegusha olungenawuhlanganisa nolunye nenkomo ongenawuhlanganisa because kophuma ibreed erongo. So that's why kwanyanzeleka uba sivumelane nomama kuqala ngesiduko. Uba sasiphi isiduko esingathi sasihlangene nasasekhaya kuphume ibreed eyilento siyifunayo ekhaya. So savana futhi uba asinomzeko umntu ongekho kwi-village okanye ongekho ebukhosini. That's why sakhetha kwaGangathi. Savumelana futhi uba mna ndinguThamako. uThamako yi-firstborn kaCwefa, uCwefa yi-firstborn kaNtose, uNtose yi-firstborn kaNjanya, iNjanya kaPondomse, uMpondomse yi-firstborn kaNjanya, uNjanya ngokaSpiside, umfutshane siyamgubungela siyamphanja siyambongela. So andinawuhamba ke ndiyozeka naphi because ndizawuzala abantwana abawiki okanye abasileyo. That's why ndifuna ke ukuyiqinisa into yoba kwasuka umama wathi uyozizekela yena. Nguye waba mnozakuzaku wam. Akatini wami wami kwindoda umama ubicela bentoka umntu. Now wawela apha weva, but because asephethile kwa wacela intombi emzini wakwaSiphumela wamkhululelwa nguyise waza naye kwafika umama yedwa kodwa ekhaya engamphatha ngoba akuvumelekanga uba umfazi olotyolweyo azongena nento azoyenza umfazi esangweni lasekhaya ngoba xa beqabana akho mntu uzawunanda. Funeka alandwe ndim kule ndawo yena mbeke kuyo, wamshiya endleleni wathi mandihambe ngendlela azofakwa ndim ukwenzela uba athembe yena xa siqabana. Kum loo nto ibihleli ithetha uba xa ndijonga
nosizwe ngakumbi umama sengasekho enyameni uvele wafana nomama nasebusweni. But what I like most uba ubengeyothobe yambe ngide ndibasole benomama uba ndikhona ndimbulela uThixo ukuba bengathakathi ngoba bebezawulimaza ngoba bebevana kakhulu, thembene kakhulu ngaphezu kokuthemba mna. Yabe ndimi indoda ekhoyo. Laa mntu uhleli for 24 years unosizwe apha ekhaya. Ndithetha nasenkonzweni xesha. Ootata abathandiswe nguwe ngamandla akho abandikhokheleyo baninzi iziqu zabo. Akekho umntu kule 24 years othi wandikhokhela ndandimane ndisiya kwakhe sixabane nonosizwe. Akho mini njalo in my history. Into endingacela yona ndisekwi-ANC Comrade Mdletshe. Ngumntu endayibona kudala into yoba mandingamxeleli uba ndihlutshwe yintoni kwi-ANC because wayeonela ukulwa ngezandla nomntu olwa nawo. Nosizwe siphile kakuhle ke nosisi. Kwezi ntsuku zokugqibela ndifuna ukuyithetha le nto phakathi kwabantu. Khange ndivume nabantu ebendicebisa uba unkosikazi xa engaphilanga ukuba umsako wam. Ngeke. Yena xa bendigula ubezondisapha. Zange ndiyitsho kokwabo xa ndikunikwa uba ndawubuyisa xa igula. So I was very comfortable ngoba aphathwe ndim. Naxa ndivusa ebusuku ngenye imini athi ndicela uvuke. Athi ndiyabulela kodwa ayikho indoda eyenza le nto yenzayo. Indoda iyamgodusa umfazi xa igula. Ndithi hayi, zange ndiyitsho kokwenu uba xa ungekho rayithi uza kusizakala. So, bendirayithi, bendingenamntu kufuna ndihambe ndimbalisele uba ndigulelwa umfazi. Xa ndixelela umkhokheli wam, andikhokhelwa ngabantu, ndikhokhelwa ngumkhokheli wam. So, indenze isipidi laa nto. Indenze isipidi. So, akho nto ndiyinkayo. Ubendintlonta ke, ubefuna undintlonta uSathane. uSathane koze kusebenza uthixo. Athi because uThixo namhlanje uze ngelinye icala. uSathane akleyime le nto uba wembona uThixo akekho rayithi. Hayi, ngeke ndibe ngumpostile ndingasiboni isenzo sikaThixo. So mna ndimile apha ndizothi uThixo ulungile. Yes. Andinawuntlonta mntu, andinawuntlonta nguSathane athi hayi kangangabi mbi into eyenziwe ngulo Thixo wakho. Awumbonile uba akekho, kungamthuki nje. Hayi. Yabona xa ihlabeke gula kunzima kakhulu ngeentsuku zokuqala khe ndidibene nawe ndizoripota yena ndiripota unyana. Labe luqhobhokile sisikhonkwane. Ludumile ndingakwazi ukuhamba. Ulele apha, ndilele apha. But laa nto yakhanya kum into yoba hayi akekho umntu ongakwazi ukwenza le nto. Uthixo. So, ndathi bethi ke xa ndivusa ngeentsuku zokugqibela ke hlathi uyakwazi ukuyicula nembongo yathi nguye ondibuzayo akakayiculi. Athi le ithi ayingeni kanjani nemithwalo ayingeni imithwalo ndiyiqala ayidlulise naye futhi xa ndigqiba ikani kuza busuku ndime apha ukuthi lo mntu sihleli kakuhle naye ekhaya. Yeah. Sonwaba yonke iminyaka. Uyabona khehle ukuba
ungakhethwa phakathi kwam noNosenzile kuthiwe abantu aba basweleka kuba benezona okanye benezigqithi. Hayi, mna ke ndingathi imoke fam uswelekile because yena khange andihluphe. Ndim onokuzikhumbula into ebendihluphe ngazo because kaloku xa uyindoda andinoba apha because ndinyikomvangeli wenkonzo ngenxa yoba sendingumthandiswa ndimpostile. Ndithi andizange ndenze zimpazamo ethi upawulo sengumpostile uba sithi asinasono siyazikhohlisa ekhomba mnye umpostile. Ndiyawube ndixolo xa ndime apha ndisithi ndicela ukubulela umzi wabo Siphungela, mkhwekazi wam mhlangamandla. Nandikhulisela umntu omhle, nakhulisa umntu enamnika imfundiso entle. And ndimazile ukuba loo mfundiso ibivela kuwe ngoku. Ndifuna ke ukuqinisekisa umzi wakwasiphungela phakathi kwabantu. UNosizwe wazi uba ngale ndlela ndiyithethe ngayo. Uba kanti uThixo uyamazi uba wayendinike yena abe ngumfazi wam. Indoda ibantu abafazi babini. Ndina 47 years. Igqibile. Abantu abam banentlebe na. Nantsi intombazana uzima. Barayithi baphela. So uba ndifuna ukuzeka ndizekela ukuba nentsana ndizosithini. Andifuni ntsana. Uba ndifuna ukuzeka whatever enokundiprompta uba ndizeka, I don't think izawuba genuine. To me, the shortest distance between 2 points is a straight line. So andifuna umntu uzange ndikhangele ebuzisa ngam uba endisizela uba ngoku uyawuzeka phi. Kwathiwa nguThixo namawethu mandiseke kwagangathi kwaSiphungela. Ndamnikwa umfazi, uThixo wandinika i-chance for 24 years. Andinayo omnye umfazi ozayo. Okwesibini, noba bendinganayo loo ngqondo, ngeke ndinike i-chance umntu ozothi abe mhle nam ndibe mhle kuye azofika, because ndawube ndimnika i-chance yokubulala abantwana kube ufuna ukudinasa. So that is why I chose uba ndizoma apha, ngoba umfazi ndinaye naphakade, ngoba umfazi akafi nam andizufa. UNosizwe akafe. Nantsi inkosi yamakhosi enesiko sokuvula izulu nehadisi yabalela ukufa umpostile. So andidingi mfazi ngoku. Andidingi into. Amen. Andihloniphe ikumkani nontsiyangana.
course. So it's about I've made my point when it comes to this one. There's a lot of community who's a woman and who's one. Who has a lot of Magasha and so then Thank you. Program director, last thing is Melanie Guy. It doesn't look like the Melanie Guy, program director, over to start the process. I called Nguleni because I was so committed. Njengoba sendimele mandidubezele eloso ndifuna ukubulela abantu bephondo abathe mhla beva sizwe uphunyezile basondele ekhaya. Tata abantwana bakho bebehlala ekhaya abavelile amaveleni bebehlala ekhaya wokhokhelwa nguchairman wale region utata uBhungweni. Akukho nto ekhaya akho zandla siye saswela zokusebenza yonke into ebisenziwa. Abantu omama balapha elalini omakhelwane nabesithebe fabo basebenzile ekhaya. Ndiyabulela kakhulu. Insizwa zisebenzile ukwenza la mhlaba ukumba umhlaba phaya kuqinile kulilitye. Ndifuna ukubulela kala lichaza andiyithandi into yokuthi into eyenziwe ingenziwanga nguwe uthathe elo wonga ulenze lakho. Tell no lies, claim no deceit. Andinanto lapho kule ntente. Umpostlo intloko obhatele yonke le nto. Ikwakhona ke-mentality at times nxa umntwana yokuthi imali uyisaphi umpostlo intloko wadla imali zencawe. Ndilingqina njengoba nje kwamali yancawe into endimazi ngayo kuba imali efika kuyo uphinda ayithanda ayilahle ebantwini. Yaziwa sithi sisenkonzweni loo nto, yaziwa nasikosi, yaziwa nangabantu in general esingabazi nokukwazi thina nesingacawi nabo abancedwa nguye ngemali ephuma pha kuye. Andimazi umntu onje zange ndabona ndiqala apha kuye. Baninzi abantu abafake isandla ukusincedisa khehle. Andiyazi abantwana bakho amabandla akho ii-regions zonke eSouth Africa ezenze i-contribution ndingenawukwazi nokuyibala, but andinoba apha ndithi nokusebenza ithwelwe ndim ndodwa bendingeke ndithwale ngaphandle kwakho. Lilizwi lakho elenze into yoba kwa abantu babone kufanele uba bakontribute enkonzo abo. So ndiyabulela kakhulu singumziko wamaqhamambu wamacwayarha wogqarha yonke into eniyenzileyo nabantu esingakhange sibabale. Siyabulela kakhulu kwezinto enithe nasenza zona apha ekhaya. Akusekho mntu ke ozawuphakama kulele emveni kwabo kuzawuqhutywa kude kuyofikwa enkonzweni kakhehle noNosiyesu. Siyabonga. Siyabulela kakhulu. Ngaphandle kokuchitha ixesha ndizawucela utata uMrhatshane asondele kum azowenza ke ngendlela efanelekileyo uhlonipha ukumkani ngaphakathi kwethu. Sonke sizawulawulwa nguye ke ukuthi sinika kanjani intlonipho. Sizawuqala ke ndisinike ingoma azawuza ngayo phambi kokuba sibize isithethi sakulo mama sakukokwabo. Thank you.
Enkosi uNomdela ukongeza sivele sihlale emhlolweni sicela uku-acknowledge ukumkane bamampondo kungaphakathi kwethu His Majesty the King Dalugolo kunye nenkosi zakhe kumkani amaphondo jikelele engaphakathi kwethu sicela nokwazisa into ethi ilumkani yethu ayiyonwabela into yokhathelwa esifakeni ukuyi-acknowledge nje uba ikhona ngaphakathi kwethu okwethu kuphela. Inkosi kakhulu program Mthanyana. Masibulela kakhulu ngaloo nhlonipho ke esinikayo kumkani wethu. Sizawugqitha ke ngoku siye kusithethe esilandelayo isithethi sakokwabo. Base acknowledge kuba apha ekuqaleni besimane se-acknowledge ke i-members of parliament, si-acknowledge ke zonke amakhansila u-ATM namakhansila kodwa mhlawumbe khona abantu endibashiyileyo ke speaker waseTshwane Metro no speaker ke abakhona nama-councillors and all mayors if zikhona ndingakhanga isivone zamane ndisi-acknowledge ke ngokunikwa ke ilist yabantu abakhoyo kodwa apha ngaphakathi kwethu we've got members of mayoral councils, we've got councillors, sinazo a member of the provincial legislature, Dr. Mampofu. Those are our important guests. Kodwa ke sikhonza nabo ke sometimes ke xa ukhonza nomuntu ke utomlibala kuba umuntu omkhulu pha emhlabeni. Apha ezizolweni ke sivele sibe mhlophe sonke sibe blue singasaboni ukuthi kubani omkhulu phakathi kwethu. Kodwa ke siyanamkela nonke upresident we-ATM eLesotho Tatetia Mudupi ATM ide Lesotho member tsa NEC tsa ATM bakutlela sesiseLesotho sicela inkondlo besizwa silandele ngapha eLesotho. Sino-president nanguya we-ATM waseLesotho 2027 siyaphatha eLesotho 2027. So uba uhamba kancane ke uyawufika sesipheke sidle konke eLesotho. So iba national organizer ngapha inkondlo wesizwe eLesotho singenile eLesotho. Masibize ke siphakamise isithethi sakokwabo enganikwanga gama kodwa ke ndiyathemba ukuba uyazazi yena. Cela ke ingoma le mayibe shushu engathi nini sina
Ngiyabonisa ngegama lenkosi. Ngikuthunga, ngikuthunga, ngikumatata, ngikuthunga. Uthethe wethu andibonanga efika phayishana esithi kwakhuphula uyasebunyaza. Andibonanga umntu wakwakhuphula esithi uyasebunyaza na. Yabona ke into masiye kuyo ndivile umshumayelo kaShomani. Umbuso yamanzi aluwona sinexhekekile ngoba enjalo ulilele umuntu sililele wena ngoba wena awuyazi imini yakho uba kobe kunjena mhlawumbe uzwazizinja umuntu sebuyazi loo nto uba ukufa uyakukweleta. Senza ngokuza asemhlabeni sowama ukuhamba. Senza sihle sowama sihle. Utsho mna khuphula ubukhe usenabo. Nathi ubukhwenyana okanye ubukhosi sinabo. Ngizama ukuthi ngaloo mazwi thuthuzela ngizowakhuphula. Owaphumela umzi ulilo waziyeke enyembezi omisochithekela ngephenduli wami. Ngaloo mazwi andiyiboni enye into endingadlulela kuyo. Khuphula undincede ngabantu bam khona amanje. Uyabona endlela ethethileyo iyandonwabisa. Makuzeke bona endondayo. Endondayo. Amazwi athethileyo ngiyawabona kakhulu. Hayi, ayishona phona ngaphakathi. Kodwa bendisazi nokungazaka uzohamba komakhadi lapha. Uyafuna umzimba wakho. Siyabulala kakhulu. Hayi. Twaphinda phana kulanda. Asikhona washiyekileyo. Sizawucala futhi uNtata Makgakane azoziphakamisela ikomkhulu.
Enkosi Patrick Nkumbu. Amen. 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 Andizibulisa kakhulu. Kodwa kuba ukhona ikumkani phakathi kwethu, andizuyibulisa nayo. Unyawuza umtata omkhulu wam. Kodwa kukhona yona. Mandibulise inkonzo kaTata Khukhula. Ndiyamazi abaphathi bakhe. Kodwa mandivele ndibulise inkonzo ngokubanzi. Amen. Kuye kuthiwe ke xa kuthethe komkhulu kuthiwe umntu akazange aye enkundleni. Andizuthetha loo nto. Kuba kaloku bengeka one umuntu ayikomkhulu ephethwe inkosi kwayena. Umyeni wakhe inkosi. Ndiyamazi. Andimazeli komkhulu. Ndimazela apha kwakhe. Kuba umyeni wakhe litshenda. Yiloo nto ndingamazeli komkhulu. Ndimazela apha kwakhe. Nalapho ngathi kakhulu kuba xa ndingenile phaa ndibizwe nguCwerha, uyandibiza ngamaxesha athile ukubulisa nje kuba ngumntu othobileyo. Ubulisa nje abuza impilo agqiba asiyeke ke sithethe izinto esizithethayo noCwerha. Uthi uCwerha ngenye imini, kodwa ndithetha ngaye, uthi Fako, unkosikazi wam yakhona, Gqirha andikwazi ukuthandaza nje. Kodwa ke mandifane ndize Gqirha apha kwakho. Uzawuthandaza wena njengomphostoli. Kodwa ndiyakwazi ukulenza ufefe. Kuba into ebindihlupha kakhulu nemane ndihlupha nangoku
kodwa kanti ihluphe kakhulu ndingumuntu oqinileyo bona eligama lakhe legama lenkosikazi yabomkhulu thetha into yobana gqirha kwavele kwathiwa bafazi bethu thweleka amagazi umfazi womkhulu nosisi ukhona lapha phakathi kwenu ngoku ke iyandihlupha naye iyamhlupha mane kuthiwa lusizwe nosizwe kodwa ke akho nto ngomama abasigcinele isizwe omama besizwe andizuthi kwathini kodwa funa ukuthi nakuba unosizwe ebengekho phakathi kwethu kakhulu kodwa ukuhamba komuntu phakathi kwethu elalini silahlekelwe siyilali yasebomvini kuthiwa ke kusesihlithwa apha kodwa kusebomvini silahlekelwe kakhulu kuba ukungabikho kwelinye ilungu lethu into yoba silahlekelwe silahlekelwe sonke kodwa ke uthethe wacacile uqinile nyhani noba kodwa uqine kakhulu apha sisonke kule ntlungu umsi wasebomvini sisonke kule ntlungu andifunde ukuya kakhulu ngoba kulaa nto ke kuhlabeka abantu kakhulu kodwa yayazi into endizayicela into yobana singathi singaya kakhulu emadolweni kuba isiqhelile le nto kule lali yethu uboke kwawamnye kuwa kulandelelana yiyo loo nto leyo ndithi wasebomvini ngumzi waseqawukeni ngokubanzi ndicela siye emadolweni apha kule lali yethu uboke kwawa umntu omnye kuyalandelelana asizuzithetha ke ezinye izinto ngoba ayizuzethu zezabantu bangasentla esimkhonzayo uThixo mandibulele umphathi wenkqubo enkosi masibulele kakhulu ikomkhulu lethu iprogram yethu ke ifike ekugqibeleni kwabanye abantu ke mhlawumbi iprogram xa ingaka imfitshane inde xa ingaka isithethi seprogram yomfihlo iba ngulo ongumthunywa kaThixo kuphela so sizawunikela ke kutata iprogram yethu ifikele ekugqibeleni emva koko ke sizawucela ke umntu osawusenzela izaziso emva kokuba utata iqhube inkonzo sizawucela ke sifakamise utata ngengoma sibuyisele inkonzo kuye inkosi Uma misuka kuya Uma misuka kuya